seva into ethi gqum phezulu kanti kukumkako ophahla. Ushiye umonakalo ongathethekiyo umoya obubhudla ngamandla kwiilali ezisibhozo kumasipala waseMalahleni eCacadu eMpuma Koloni. Namhlanje kuqatshelwe iminyaka emithathu sukela kwehla izixholo-xholo ezinodushe zango-2021 ezashiya kusweleke abantu abangama-300 eGauteng naKwaZulu-Natal. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje Ndambe Ndodwa, Ndamba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Lusuku lwesithathu kubhudla umoya onobungozi noshiye umonakalo ongathethekiyo kwiilali ezisibhozo kumasipala waseMalahleni eCacadu eMpuma Koloni. Lo moya usiphule amaphahla, amakhaya aliqela nesikolo samabanga aphantsi Abraham Vanqa asindanga, ukanti abantu abadala nabantwana kumakhaya achaphazelekileyo bazawufuduselwa endwe okwethutyana. uNtsikinoyiya uyanaba. Awuzakhela umkhanya ezilali zifikelwe ngumoya uhamba ngesantya esiphezulu awungetsho ukuba ukhondonakele. Umakhulu Nokwanda Zwedala uqundana nabazukulwana nonyana wakhe kwigumbi elisindileyo ngethuba umzi wakhe onamagumbi 5 uqwantsuka ngephanyazo. Ndiye sathatha ndihleli nomzukulwana wami ekamreni kwaseva into ethi gqum phezulu kanti kukumkako ophahla. Xa ndivela lumkile alisekho. Asakwazi ke ngoku ikamera le sayizama ukuyivala ukwenzela umoya ungangeni unyuke nawo. Sahlala apho kuloo kamera. Bafika ke abantwana abanye bebengekho. Bayibona nabo lento kanti unyana wami uselapha ebesithi uya ejobhini. Bambi babulela ukuba esisivunguvungu somoya singasubanga mphefumlo nanjengoko umonakalo wenzeke bejongile. Bendihlela dining room kusanda kucima umbane. Ndabona ngamazinge phakama ke awulahlwa endleleni. Ndihleli phansi esetini. Ndibona ibhanguza asuka phakama iroof. Lonke licala sekitchen naserumini. Lolaleni endleleni. Kodwa akukho nto ilimeleyo nento zami akukho nto yophukileyo. Isikolo iAbraham Vanqa samabanga aphansi asivulanga namhlanje nanjengoko kusiphuke uphahla kwinxalenye yamagumbi yokufundela ze akwasinda nanye kwizindlu zangasese. Usodolophu negqeza lakhe behla benyuka bebala umonakalo. Our technical team is here at Emachubeni. The technical team is made of the technical team from Emalahleni, the Chris Hani District Municipality, Social Development, SASSA, ESCOM, because in other houses there is no electricity, and ESCOM is also part of the technical team. They are doing assessment starting yesterday to those villages so that they assess what is happening, what needs to be done. Iinkcukacha izawuqokelelwa ngamagosa aphuma kwicandelo lentlekele kubo bobabini omasipala iMalahleni neChris Hani zizawunika umkhombandlela ngemakwenziwe kuncedisana neentsapho ezichaphazelekileyo kuquka nesikolo, ukanti amagosa ohlangulo achophe ezithendeni elindele unongekehli nanjengoko usabhudla umoya. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya Emachubeni eCacadu eMpuma Koloni. Uvuliwe kungoku nje uhola wendlela R58 eBuckley Pass phakathi kweBuckley East kunye naseKhowa kwiphondo laseMpuma Koloni njengoko ikhephu belifumbile endleleni. Amagosa ayaqhubeka nokubeka esweni imeko kwezinye indawo ezineentaba kumantla ephondo nakumda waseLesotho. Amaqondo obushushu aye ehla ukuya kutsho ngaphantsi kwe-0 ngobusuku nje obunye kuzo zonke iidolophu ezikumda weLesotho nakumanye amaphondo eli. Isetsesebe lezothutho eMpuma Koloni uNathi Bhingqose uthi nangona amanye amazibuko anqumleza kwiphondo evuliwe kwaye amagosa ethe bhazalala ukubeka esweni indawo ezigutyungelwe likhephu, banethemba belisebe ukuba elikhephu liza kunyibilika kungekudala. Kanti ke kwingxaki ezimbini besijongene nazo, umoya obhudlayo kwakunye nokukhithika kwekhephu, umoya obhudlayo useyingxaki futhi sele kuginqe imoto eziliqela kwenithu phakathi komthatha nedutywa. Yoloo nto sihlabe ikhwelo kuwe wena msebenzi wendlela ngokodwa wena mqhubi ukuba ubunyanzelekile ube sendleleni, chola ukunyathela xa ungena phaya, kungenjalo ucezele kude kulaa ndlela.
Isixeko saseGauteng sithi sithe qwana njengoko ingqele igqugqisa kweli phondo. Phezolo, amaqondo obushushu ehle kakhulu kuyokudiga phantsi kweqondo eliqhaqhazelisa amazinyo, kodwa ukuza kudiga ngoku akukho ziganeko zichaziweyo. No major incidents were reported overnight and this morning throughout the city of Johannesburg due to the cold front. Residents are encouraged to continue to look after all heating devices as they try to warm themselves, not to leave them unattended while in use, so that we can be able to prevent fire incidents which might occur at home. The City of Johannesburg Emergency Management Services remain on high alert, monitoring all 7 regions of the city. Entshona Koloni uMendi Thomas wesebe lentlekele uthi amaqela amingononophelo nanjengoko iphondo lilindele imvula eninzi kule veki. It's been quite a hectic couple of days for the disaster management fraternity, responding to firstly the wind that happened last Thursday, and then the heavy rains that happened on Sunday. And we are expecting, as the weather office has predicted, more heavy rains to come in the next couple of days. I-South African Weather Service ibongoze uluntu lithi qulu ukulandela amaqondo emoya ezulu kwamabonakude kumakhasi onxibelelwano nakonomathotholo. But there are more people that are now stationed. Lo ngunyaka wesithathu kusukela oko kwaqhambuka udushe lwadala isanqwe kweli loMzantsi Afrika lushiya iintsapho ezininzi zilahlekelwe ngamalungu azo emva kokubanjwa kwalo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma kwasuka udushe kutyhuthulwa ivenkile. Abantu abangaphaya kwama300 baphulukana nobomi babo kwavuka nobuhlanga eGauteng naKwaZulu-Natal. Abanye babalandeli bakamnumzana Jacob Zuma babanjwa ngezityholo zokuphembelela oludushe. Luthotho lwemoto zikanokutsho ezenza ukrozo zingena kwiziko loluleko i-Escort Correctional Centre ngentseni yangomhla wesi-8 kuJulayi 2021. Ezi zithuthi ke zazipheleke lowo wayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma owabanjelwa ukunyhasha umyalelo wenkundla yomgaqo-siseko wokokuba avele phambi kwekomishoni yokubanjwa ngobhongwane kwelizwe i-State Capture Commission ukutsho. Not only has Mr. Zuma failed to dispute the contempt of court, he has also failed to contest the degree of the contempt. Instead, he has aggravated it. The majority judgment orders an unsuspended sentence of imprisonment for a period of 15 months. Emva kolusuku kwehla isiyeleko esashiya ilizwe linxakama nalapho kwabhubha abantu abathe kratya kuma-300 kutyhutulo lwevenkile. Kwangalo veki lwavakala ulwamvila lwesisanqwe kwaqala kwashokoxeka ukutya nepetrol. Amapolisa anxapha kwaphela amaqhinga okulawula abatyhuthuli ngelixa abahlali babephila ngoloyiko. There's no food at home, the shops are closed, ATMs are up, they broke the ATMs up, so there's nothing, we actually left with nothing. Kukholelwa ukuba ezi zixholo-xholo zaziphenjelelwa ipolitiki yaye zabangela umonakalo omandla kuqoqosho lwasekuhlaleni kwanelahleko yemali engaphaya kwe-50 billion yeerandi. Emva kweentsuku ezisibhozo kwabakho ukuzola kweli, abahlali baqala iphulo lokucoca kulapho ke nomongameli wathetha nelizwe lakhe. It is clear now that the events of the past week were nothing less than a deliberate, a coordinated and a well-planned attack on our democracy. Laqala iphulo lokukhangela abaphehli bodushe. Umlandeli kamnumzana Jacob Zuma umdumiseni Zuma waba ngokuqala ukubanjelwa ukuphehlo oludushe lwasesidlangalaleni kudederhu lwevenkile iBrookside Mall eMgungundlovu. Abanye babanjelwa ukuzama ukubulala kwanokuvubela udushe lwasesidlangalaleni. Emva kwenyanga ezininzi zokunqutyaniswa kwenhloko, ikomishoni yamalungelo oluntu izikhabe ngawo omane ingxelo ezazisabalele zokokuba oludushe lwabangelwa kukuvalelwa kukaZuma. While the timing of the events of the July unrest coincided with the incarceration of former President Jacob Zuma,
it could not find evidence to link the two events. De kube namhlanje akukabikho mkhombandlela wesizathu sesisiphithiphithi sangomnyaka ka-2021. Iintsapho zikaJunior Mabandla kunye noPeaceful Khoza wasePienaar kufuphi naseMbombela eMpumalanga zifuna ubulungisa ukuze emva kokuxhilwa kwabantwana ababini babulawa zibafunyanwa bengcwatyiwe kwingcwabe elinguzenzele kufuphi namakhaya abo, ukanti uJunior noPeaceful babekwe kwikhaya labo lokugqibela namhlanje. Umndeni waJunior Mabandla Solomane usashaqekile ngekudlula kwakhe emhlabeni ngendlela lebhlungu kakhulu. Sithumbu saJunior satholakala emva kokuba sekuphele inyanga alahlekile. What has happened have shocked us. In fact, we had hope that as time goes on, we'll be able to recover Junior alive. Unfortunately, what we expected, it was the opposite. Junior ubekwe endlini yakhe ekugcina kanye nalomunye umntwana loneminyaka lemithathu Peaceful Khoza lenaye wathunjwa, wabulawa, waphindze wangcwatshwa ethuneni lelingashoni. Thina sinesifiso ukuthi lokhu sikubonile kungasaphinzi kwendeke, singasaphinzi sive ngako noma kule nyenzawo. Lokhu sikufisa ukuthi thina sifune abantu babe imbumba, sibe makholwa sonke. Ngathi kungaphunga kancane emathaveni lawa ngoba litigemegeme duphuma kula mathaveni. Sekuboshwe lijale lineminyaka le-18 mayelana nalokubulawa kwalaba lababili. Kanti-ke emalunga emphakathi akholelwa ukuthi baningi lokusamele baboshwe. We wish the police they must at least play a good role. They mustn't fail us. This young man must at least give us a culprit. Mina bengathanda ukuthi if mangabe tholakala ukuthi lo muntu lento sonke isigameko lesi lento bathi ibail ingabi ikhona because lo muntu if nangabe dominate ibail show lo muntu ne government ithi lo muntu lo akachubeka. Bantwana bethu bayaphela sesisaba nekumukusa abantwana esikolweni uma bayethi ikolweni bantwana sibane kuthuka sithi bantwana bame kusho ukuthi abane ubuye etikolweni kube bayabuya. Kanti-ke amaphoyisa esifundeni saseMpumalanga ayakuqinisekisa ukuthi ngempela kungahle kubanjwe labanyendi njengoba liphenyo lusachubeka. Etindzabeni tethu ku-Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela ePienaar eMpumalanga. Iza kuvulwa ngoLwesine inkqubo yokubhaliswa online kwabantwana besikolo baka-Grade 1 no-Grade 8 kwiphondo lase-Gauteng ze ivalwe ngomhla we-12 ku-August okubhengezwe namhlanje ngumphathiswa wezemfundo, imidlalo, ubugcisa nenkcubeko eGauteng uMadome Chilwane ngethuba lenkomfa nonondaba eMidrand eRhawutini. Umphathiswa uMadome Chilwane uthi ngenxa yemiba ethile ebidinga ukuqosheliswa oko kubangele ukuba basilele ekubhengezeni umhla wokuvulwa kwenkqubo yokubhalisela izithuba zokufunda kwebanga lika-Grade 1 no-Grade 8 ukuthethe oku kwintlanganiso nonondaba eMidrand eGauteng namhlanje. The system is going to go live on Thursday, the 11th of July at 8 a.m. and it's going to close on the 12th of August at midnight. The reason why we started late, there were a number of activities that have been taking place. The first one, notably, were the SGB elections, which affected, obviously, the planning. And we had the national general elections. And also, post the elections, we had to set up government. Then we can start the process. Uhlabele Mgama esithi thaca izicwangciso abanazo zokuphucula iziseko zophuhliso. It's a multi-pronged approach to resolve the infrastructure challenge. So all of these interventions we've put in place, and we are comfortable that we'll be able to resolve the backlog of schools. We used to build about over 21 schools. At some point, we built 28 schools in 1 year. So we want to go back to that point. Ukanti ukwaqininisile ukuba abazali bafake izicelo zabo kwizikolo ezintathu ukuze bandise amathuba abo yaye baqinisekise ukuba banawo onke amaphepha adingekayo.
Igunya abantu lezotshutshiso lithi liyazithemba ukuba linetyala eliqinileyo ngakulo ebengusomlomo epalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula nojongene nezithyolo zokufunjathiswa ngethuba engumphathiswa wokhuselo kweli ukanti lityala limiselwe umhla we-16 ku-Okthobha kulo nyaka. Well, we believe we have a watertight case based on the investigations that we've done on this matter. But remember, we wouldn't want to ventilate much on the evidence or merits or demerits of this case. All of these matters will be ventilated in the High Court during pre-trial and subsequently when it goes for trial. The clerk of the High Court has already given us the date for pre-trial. Hence, we are now moving the matter or transferring the matter to the High Court on the 16th of October. And we are hoping that there won't be any hurdles, to prevent us from continuing with pre-trial and eventually with trial. Zahlukene izimvo ngesigqibo sokunyulwa kwejaji eguzulweyo uGqirha John Hlophe kuba ibe yinxalenye yekomishoni ejongene nemiba yokusebenza kwejaji kweli. uHlophe uphakathi kwamalungu amathandathu akhethwe kumaqela amahlanu ezopolitiko naza kusebenza kwi-JSC. Ukutyunjwa kwakhe kugxekwe kabukhali ngamacandelo athile oluntu kulandela ukuguzulwa kwakhe njengejaji ebutsheni balo nyaka. Ngabantwana bangaphaya kwama200 abazelwe bosuleleke intsholongwane ye-HIV kwezinyanga ezintandathu zesiqingatha salo nyaka. Ukwesuleleka kwabantwana kwenzeka kanye emva kweminyaka engama-25 likhona ichiza lokukhusela abantwana kuba bangosulelekile intsholongwane. Phakathi kwabantwana abangama-40 bazalelwe kwisithili saseTshwane. The city of Tshwane is responsible for primary healthcare clinics, 24 clinics that we render services on behalf of the Gauteng Department of Health. And we are concerned because in the city clinics, we've registered 12 infants that tested positive for HIV, and each baby that tests positive is one too many. So what we would like to request is pregnant mothers to present to our clinics as soon as possible, early in pregnancy, so that we can do HIV testing and, if required, place the mothers on antiretroviral therapy. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu kuwe mamqwathi noncuthu apha kudesika yendaba ndiyakubulisa kakhulu nawe mbukeli wami ekhaya ozinzileyo kaloku apha ekhaya ubukele uChannel 163 ku-DStv ndikwamkela kweli lam bethuna iqonga lemozulu ngegama ke mna ndikuthabile Makhaphela uMamthembu nantsi bethuna imozulu. Sizavula ngokuyiphawula ngokubanzi kaloku iziganeko zonke zakutshanje kuyabanda kakhulu kuMzantsi Afrika kuphela imeko imandundu kakhulu phaa kumbindi siyabona phambukelo phaya amaqonda anciphile kwindawo ezifana phaa kaloku Diara bevuka ekuseni ngo4 degrees bayivala iminabo futhi qabaqaba ngamafu ka14 degrees kuyabanda futhi napha koPriske ekuseni bevuswa sisithandathu bayivala imini futhi ko19 degrees amaqondo wakhumbukelo wami aphansi naphezulu sivula kaloku phaya futhi eMpuma Koloni njengaphaya eAlvani imeko isembe kakhulu kusabanda futhi bevuswa liqanda kayisonga mina kamanje njengelanga lingephi nomoya obhudlayo ka15 degrees ngokuhlwa. Kodwa ke phaya iphondo laseFreystata ngomso kwindawo ezikumazantsi phana nombindi njengaphana kweVelcom kubanda kakhulu phaya anciphe kakhulu amaqondo futhi ngaphaya kweqanda efikela kaloku ku-2 itshintshe ibe mhla mozulu futhi ke ngo19 degrees kanti ibona phaya ephondo laseNtshona Koloni ngomso njengaphana kaloku eKapa lodumo phaya neziphaluka ekuseni pholeka manje noko phaya ngo13 degrees kodwa kubukela umnkanetha yonke imini yabo pha ngomso futhi ngeshumi nje likhatshwe sisine. Kanti bona phaya ephondo laseNorthern Cape ngomso Calvinia phaya nendawo ezikufuku kusanetha kakhulu yagalela phaya imvula kwasekuseni futhi bevuka kaloku ngo6 degrees bayivale beyisonga imini ngo12 nayo yabanda. Kanti imozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso Moreland isembi imandundu lamozulu phaya kala 2 degrees likhona ke ilanga futhi liyathembisa kodwa ke kuyabanda phaya ebusuku futhi ngo23 degrees. Kanti nathi imozulu bethelana apho sikhoyo kuseGauteng province amazantsi weliphondo phaka kaloku eSprings umzekelo phaka kubanda kakhulu futhi ngamandla phaya ekuseni ngenxa kaloku yala -1 webutshisa pha ngorhatya noxa kusabanda ke nkwanxa ka17 degrees. Kanti kasinyuka siqosele ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo Phalaburwa phaya ekuseni futhi kusabanda kakhulu ngala 10 degrees qabaqaba ngamafu xa beyivala imini futhi ngo26 degrees. Mbukelo mekhaya sehla njalo sijonge ukubanzi kaloku phaya ephondweni laseMpumalanga njengaphaka kaloku eMalahleni pha kusabanda ekuseni futhi ngesa
ngolwesibini bayayivala imini ngelanga ku-22 degrees. Kanti ibukela wamikhaya xa sizayivala siyisonge imozulu kwelami iqonga phaya KwaZulu Natal njengaphaya kaloku eVryheid ekuseni kuyabanda iyavakala inkwankca ka-6 degrees kodwa ke bayisonge kamandi imini yabo futhi ngo-23 degrees ePhongolo futhi ekuseni ku-13. Bethina mna ndodwa ndikuthanda kangaka xeshela imiyole. Kamnandi mawethu.